Hadis diriwayatkan oleh Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, dua-dua sahabat. Abdullah sahabat, Umar pun sahabat. Ayahnya sahabat, anaknya pun juga sahabat. Abdullah bin Umar meriwayatkan, katanya, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimangkibi. Nabi mengambil bahu saya, yakni memegang, sebagai tanda sentuhan untuk menarik perhatian orang yang disentuh. Kalau dipegang seperti ini, tujuannya adalah untuk menarik perhatian. Dan juga ingin menunjukkan sifat kasih sayang kepada orang yang disentuh. Dan ini bahagian daripada uslub menarik perhatian. Daripada orang yang ingin disampaikan kepadanya nasihat, ataupun pandangan, ataupun teguran. Yang memberi manfaat kepada orang itu. Dengan cara menarik perhatian, dengan memegang bahunya. Katanya, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. Wahai Abdullah bin Umar, hendaklah kamu hidup di dunia ini umpama gharib. Orang asing yang hidup di negara orang. Aw 'abir sabil, atau orang musafir yang sedang menuju destinasi. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar setelah mendengar pesanan Nabi itu, maka beliau mengomentari, mensyarahkan hadis Nabi tadi. Katanya, idza amsayta fala tantadhirus shabah. Kalau kamu berada di waktu petang, jangan tunggu pagi untuk beramal. Fa'idha amsayta fa'idha asbahta fala tantadhirul masa. Kalau kamu berada di waktu pagi, jangan tunggu petang untuk kamu beramal. Ambillah pada masa sehat kamu untuk beramal sebelum datang sakit. Dan gunakanlah hidup kamu dengan beramal sebelum datang kematian. Rawahul Bukhari. Hadis berbicara tentang hadaful haya, tentang maksud dan tujuan daripada hidup. Tujuan dan maksud daripada hidup di atas muka bumi. Bagaimana kita membaca kehidupan di dunia? Paling mudah untuk kita membaca hidup di dunia, dan itu adalah tak ada sesiapa yang mengingkarinya, bahwasanya tak ada siapa yang kekal. Buktinya adalah hari-hari kita mendengarkan orang meninggal dunia. Tidak pun juga kita punya keluarga sebelum kita bin fulan. Mungkin ayahnya masih ada, atuknya masih ada, atuk yang ketiga dah tak ada dah. Tapi pernah ada. Tapi sekarang sudah tiada. Macam mana atuk kita pernah ada dan sudah tiada, kita pun akan menjadi orang yang tiada juga. Baik menjadi atuk atau tak menjadi atuk. Dan itu adalah fakta yang berlaku kepada setiap yang ada di atas muka bumi. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada di atas muka bumi ini akan sirna, akan binasa. Namun keyakinan kita di dalam hidup ini bukan hanya meyakini kematian sebagai penghabisan, tapi kematian sebagai permulaan kepada kehidupan yang sebenar. Berbeza dengan apa yang diyakini oleh orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, yang tidak beriman kepada adanya kehidupan di alam barzakh, akan meyakini kehidupan ini hanya peluang untuk enjoy. Bila lagi nak enjoy? Khususnya ketika di masa muda, mereka pikir kalau tua dah tak boleh enjoy dah. Maka masa muda akan dihabiskan sehabis-habisnya untuk menikmati kenikmatan keduniaan, karena dia meyakini hidupnya di dunia kesempatannya untuk menikmati di masa masih muda. Itu pun juga kalau sudah tua pun tetap juga ingin muda. Karena merasa ingin hidup menikmati di dunia sahaja. Sementara bagi orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, kehidupan di dunia ini hanya sementara dan penentu kepada 3 kehidupan yang akan dilalui ke hadapan dengan kehidupan yang singkat di dunia. Kita punya umur ini,
Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, umur manusia ini ada 5. Nah, bukan umur kita sekarang ini. Ada 5 marahil, ada 5 fasa. Yang pertama, ketika berada di alam dzar, yakni kita berada dalam sulbi Nabi Adam. Kemudian umur yang kedua, yang kita sekarang berada. Bermula daripada dihembuskan ruh dalam kandungan ibu, sampai meninggal dunia. Ini umur yang kedua. Kita ada 3 lagi fasa. Yang ketiga, umur di alam barzakh. Yang keempat, umur di padang mahsyar. Yang kelima, umur ketika masuk berada syurga. Semoga kita termasuk bersama dengan orang-orang kita sayang semua. Atau berada di neraka. Semoga Allah lindungi kita daripada api neraka. So ada berapa lagi yang di hadapan kita ini? 3. Barzakh, mahsyar, imma jannah, wa imma nar. 3 fasa yang ke depan ini yang menentukan fasa kita sekarang ini. Yang menentukan 60 tahun, lebih sikit, kurang sikit. Jadi destinasi perjalanan ke depan itu 3 umur lagi, yang setiap umur pada tiap marhalah di kubur ke di mahsyar ke di surga jauh lebih panjang berbandingkan umur yang singkat kita di dunia. Berapa umur kita di dunia? Al-a'mar ummati ma bana 60 ila 70. Umur umat aku ini 60, 70 tahun dan sikit yang lepas daripada itu. Kita kalau jumpa orang-orang yang sudah usia lanjut sangat ya, kalau jumpa kemudian kita balik didoakan semoga sehat walafiat. Jangan doa sehat walafiat, doakan husnul khatimah. Maknanya dah cepat pergi dah, nak cepat dah. Doakan panjang umur, jangan doakan panjang umur. Biar cepat husnul khatimah. Dah boring hidup. Faham dong? So hidup di dunia ini singkat. Dan perjalanan ke depan lebih panjang. Dan itu yang dikatakan oleh Sayyidina Uwais Al-Qarani ketika mewasiatkan kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali. Sampai ketika dinasihati oleh Uwais, Sayyidina Umar menangis. Diingatkan tentang perjalanan panjang dalam kehidupan di akhirat nanti. Pesanan baginda Rasulullah SAW katanya, jadilah kamu hidup di dunia ini gharibun. Gharib orang asing di negara orang. Ya ini namanya orang asing. Beza orang itu berada di negara orang asing dengan negara sendiri. Yang namanya orang asing tetap dia akan menjadi asing di negara orang. Jadi kita di dunia ini, walaupun kita pegang warga negara, kita semuanya asing. Setiap orang yang hidup di mana-mana negara, walaupun dia punya warga negara semua, asing. Sebab kita tak kekal di negara ini. Di atas muka bumi ini, satu hari kita akan pergi ke tempat yang kekal. Kita punya hometown. Kita punya tanah air yang sebenar. Wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan. Qal innamal hayatud dunya, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, gambarannya tentang hidup di dunia. Innamal hayatud dunya, kehidupan di dunia ini laibun, permainan, walahwun, hiburan. Game, sinetron, wayang, ya kan? Kemudian film-film romantik. So hidup dalam keadaan khayal semua. Hiburan yang hanya untuk terhibur sesaat. Ba'din gaduh lagi di belakang nanti. Laibun walahun. Permainan dan juga hiburan. Wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan. Kehidupan di akhirat itu yang sebenar-benar kehidupan. Maka dengan demikian kata baginda Rasulullah SAW mengingatkan tentang hala 7 dalam hidup. Jadikan diri kita adalah seorang yang asing, yang akan balik ke tanah air yang sebenar, yaitu di akhirat. Atau abir sabil. Abir sabil, orang yang melintas, orang yang lalu. Kita kalau lalu di jembatan, tak mungkin ada orang nak duduk di jembatan tuh, di highway. Sekedar lalu saja. Perjalanan ini di dunia, jalan untuk kita lalu.
destinasinya adalah menuju ke akhirat. Bermula daripada pintunya barzakh dan hari kebangkitan, hisab, imma jannah wa imma an-nar. Hanya kita di dalam hidup ini, kita berhadapan dengan dua keadaan. Yang pertama, kita dikejar oleh ajal. Yang kedua, kita mengejar cita-cita. Jadi manusia dalam hidup di dunia ini kejar mengejar. Manusia mengejar impian, ajal mengejar manusia. Siapa dulu dapat? Allahu a'lam. Adakah manusia dapat impiannya dulu atau ajalnya dulu lebih cepat sampai kepada manusia? Oleh sebab itu baginda Rasulullah memberikan macam garis, macam kotak macam tu. Garis kotak diletakkan di tengah-tengah kotak itu garis. Kata baginda Rasulullah, yang dalam kotak ini manusia. Sekeliling kotak ini ajal. Daripada tepi, daripada kanan, kiri, belakang, depan pun juga. Baris yang di depan ini, di luar garis, itu impian. Jadi manusia dikelilingi oleh ajal, sementara impiannya itu melepasi ajal. Seharusnya manusia itu melihat ke depannya, ajalnya, bukan impiannya, karena impiannya melepasi ajal. Mana boleh orang sampai kepada impian kalau ajalnya mendahului? Of course tak boleh. Tapi orang tak nampak batasan ajal, tapi nampak impian. Sehingga kalau boleh ingin hidup selama 1000 tahun. La tajidanna ahrasan nasi ala hayatin, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihihi minal adabi an yu'ammar. Kamu akan dapat yang mereka ahlul kitab ingin hidup, kalau boleh nak hidup selama 1000 tahun. Oleh hada sebagian daripada mereka buat kaca rapat, dan setiap kali tidur masuk dalam kaca. Apa tujuannya? Supaya malaikat maut tak datang. Otaknya itu kan mula bila malaikat maut akan ketuk pintu itu masuk. Tapi bagi orang yang beriman, kedatangan ajal itu adalah satu jemputan daripada Allah dan undangan dari Allah. Walihada dikatakan fil hadis, man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Siapa orang yang suka jumpa dengan Allah, Allah suka untuk jumpa dengan dia. Jumpa dengan Allah bila kalau bukan melalui kematian. Hada hadis yang pertama, nasihat Rasulullah SAW kepada Sayyidina Abdullah ibn Umar tentang kehidupan di dunia. Naam. Wafil hadis katanya, la yazalu qalbul kabiri syabban fi hubbid dunya wa tulil amal. Halangan orang itu untuk ingat kepada kematian, itu orang yang punya harapan yang panjang, impian yang panjang, impian yang melampau, cita-cita yang melampau. Katanya sehingga dikatakan orang itu hingga tua macam mana pun tetap akan merasa muda kalau dia terlalu rakus untuk mencapai impiannya. Hatta sudah jalannya itu setapak-setapak dah. Dipikir projek ini kan macam mana dia dia tetap akan pikir itu semua. Apa sebabnya? Impiannya. Walaupun kubur lebih dekat dengannya. Ini bahaya daripada tulul amal. Orang yang punya cita-cita atau impian-impian yang melampau. Kata baginda Rasulullah, iyyakum, hati-hati kamu daripada sifat tulul amal. Punya harapan impian yang terlalu tinggi. Fa'innahu yunsil akhirah. Karena perbuatan itu akan melupakan kamu daripada negeri akhirat. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Wa fil hadis Imam At-Tirmidzi meriwayatkan, "Ma min mayyitin yamutu illa nadim." Tidak ada orang meninggal dunia kecuali yang meninggal tadi menyesal. Qalu wa ma nadamatuhu ya Rasulullah? Menyesal pasal apa wahai Rasulullah? Katanya, "In kana muhsinan an la yakuna zat." Kalau dia orang baik, dia tetap menyesal. Apa sebabnya? Kenapa tak banyak lagi buat baik? Wa in kana musian an la yakuna ista'tab. Kalau dia orang tak baik, dia menyesal juga. Apa pasal aku tak taubat sebelum meninggal? Jadi yang menyesal bukan hanya orang berdosa saja, yang berbuat baik pun juga merasa berdosa. Nah. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Nah. Mengenai kehidupan di dunia. Nah. Fil hadis nyatakan baginda Rasulullah SAW bersabda, perumpamaan saya hidup di dunia, kata beliau, umpama orang bermusafir. Di perjalanan nampak pokok yang rindang. Kemudian dia singgah di situ, rehat. Kemudian bangun, sambung balik perjalanan. Masa rehat di bawah pokok yang rindang, itulah kehidupan di dunia. Yakni menggambarkan betapa singkatnya kehidupan di dunia. Fahimtum? Walihada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah ketika pagi-pagi solat subuh dia pegang janggutnya macam dia kata, bila orang tu yang Nabi bagi tahu kepada aku untuk pukul aku punya kepala ni bila nak datang? Maknanya dah rindu dia untuk berjumpa dengan Nabi dengan dibunuh oleh orang yang sudah diberitahukan oleh Nabi bahwasanya beliau akan dibunuh oleh seorang yang paling celaka di atas muka bumi ini. Rindu untuk hal itu berlaku dengan cepat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita umur yang berkat dan penghujung yang selamat. Amin. Kata Abdullah bin Umar mengatakan, kalau kamu ada di waktu pagi, jangan tunggu petang beramal karena kamu tidak boleh jamin sampai di waktu petang. Kalau kamu berada di waktu petang, jangan tunggu pagi untuk beramal karena kamu tak boleh menjamin kehidupan kamu akan panjang sampai waktu pagi. Artinya, al-mubadara fil a'mal. Segera dalam kita beramal dan tidak menunda-nunda di dalam kita berbuat kebaikan karena Anda tidak punya jaminan untuk sampai kepada satu masa yang boleh sampai kepada waktu itu untuk beramal.